Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jutrzenka złoci niebiosa i dzień już wschodzi nad ziemią. Słoneczny promień jaśnieje, niech precz odejdą pokusy. Niech pierzchną nocne złudzenia i grzech, co duszę obarcza, niech zło przez mrok przyniesione zapadnie w ciemność wieczystą. Niech nas ogarnie światłością poranek może ostatni i spełni nasze pragnienia zawarte w słowach tej pieśni. Sławimy Ojca i Syna i Ducha, Dawcę pociechy. Niech będzie chwała na wieki naszemu Bogu i Panu. Amen. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo, Panie. Z całego serca wołam, wysłuchaj mnie, Panie. Zachować chcę Twoje ustawy. Wołam do Ciebie, a Ty mnie wybaw. Będę strzegł Twoich napomnień. Przychodzę o świcie i wołam. Pokładam ufność w Twoich słowach. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo. W dobroci swej, Panie, słuchaj głosu mego i daj mi życie zgodne z Twoim przykazaniem. Zbliżają się niegodziwi moi prześladowcy. Dalecy są oni od Twojego prawa. Jesteś blisko, Panie, i wszystkie Twe przykazania są prawdą. Od dawna wiem z Twoich napomnień, że ustaliłeś je na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Budzą się moje oczy jeszcze przed świtem, aby rozważać Twoje słowo, Panie. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. Zaśpiewam na cześć Pana, który okrył się sławą, gdy konia i jeźdźca pogrążył w morskiej toni. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. On Bogiem moim. Uwielbiać Go będę. On Bogiem mego Ojca. Będę Go wywyższać. Pan, wojownik potężny, ten, który jest, brzmi Jego imię. Rzucił w morze rydwany Faraona i wojsko jego. Wybrani wodzowie legli w Morzu Czerwonym. Od Twojego tchnienia spiętrzyły się wody. Jak wał stanęły ogromne fale. W pośrodku morza zakrzepły otchłanie. Mówił nieprzyjaciel, będę ścigał, dopadnę. Rozdzielę łupy i nasycę mą duszę. Dobędę miecza, moja ręka ich zniszczy. Lecz Tyś posłał swój wicher i przykryło ich morze. Zatonęli jak ołów wśród gwałtownych wirów. Któż z pomiędzy bogów równy Tobie, Panie? Kto blaskiem świętości podobny do Ciebie? Straszliwy w czynach, sprawiający cuda. Wyciągnąłeś prawicę i wchłonęła ich ziemia. Ty zaś wiodłeś swą łaską lud oswobodzony i doprowadziłeś go Twoją mocą do swego mieszkania świętego. Wprowadziłeś ich i osadziłeś na górze Twojego dziedzictwa, w miejscu, któreś uczynił swoim mieszkaniem, w świątyni zbudowanej Twoimi rękami. Pan jest Królem na zawsze i na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan jest moją mocą i źródłem męstwa. Jemu zawdzięczam moje ocalenie. Chwalcie Pana, wszystkie narody. Chwalcie Pana, wszystkie narody. Wysławiajcie Go, wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
chwalcie Pana wszystkie narody. Bracia, bardziej jeszcze starajcie się umocnić wasze powołanie i wybór. To bowiem czyniąc, nie upadniecie nigdy. W ten sposób szeroko będzie wam otworzone wejście do wiecznego Królestwa Pana naszego i Zbawcy, Jezusa Chrystusa. Wołam do Ciebie, Panie, Ty jesteś moją ucieczką. Wołam do Ciebie, Panie, Ty jesteś moją ucieczką. Działem moim w krainie żyjących. Ty jesteś moją ucieczką. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Wołam do Ciebie, Panie, Ty jesteś moją ucieczką. Oświeć, Panie, wszystkich, którzy mieszkają w mroku i w cieniu śmierci. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oświeć, Panie, wszystkich, którzy mieszkają w mroku i w cieniu śmierci. Błogosławmy Chrystusa, który upodobnił się we wszystkim do braci, aby stać się miłosiernym i wiernym pośrednikiem u Boga. Błagajmy Go, wołając: udziel nam, Panie, skarbów swej miłości. Jezu, Słońce Sprawiedliwości, Tobie nasz dzień poświęcamy, bo Ty we chrzcie nas oświeciłeś. Udziel nam, Panie, skarbów swej miłości. W każdej godzinie tego dnia pragniemy Cię wielbić i we wszystkim chwalić Twoje imię. Udziel nam, Panie, skarbów swej miłości. Za przyczyną swej Matki Maryi, która zachowywała Twoje słowa w sercu, kieruj dziś naszymi krokami zgodnie z Twoją Ewangelią. Udziel nam, Panie, skarbów swej miłości. Daj, abyśmy pielgrzymując pośród świata, który przemija, dążyli do nieskazitelnego życia, a przez wiarę, nadzieję i miłość odczuwali już teraz smak wiecznej radości. Udziel nam, Panie, skarbów swej miłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie nasz, Boże, niech nasze serca oświeca blask zmartwychwstania, abyśmy wolni od ciemności grzechu śmiertelnego doszli do wiekuistej radości przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg
przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.